Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamañña paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Cevāyatanaṃ cevāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, paccayaniddeso. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhaṇāma sādhukaṃ. Idaṃ dukkhaṃ samicchantā tuṃ me suṇātha sādaraṃ. မယံ ဘုရားတရား သံဃာ ရတနာ သုံးရပ် ဂုဏ် သံဃာ ကို ယုံကြည်စွာ ဆည်းကပ် ကိုးကွယ်ကြပါသော ကျွန်ုပ်တို့သည် မုနိရာဇာ သံမုနိ ငါးမျိုးကို စိုးရတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Parittaṃ ဘေးရန်ဥဒုံလုံးစုံကို ကင်းကုန်စေတတ် ဂုဏ်သက္ကကြောင့် ထွတ်မြတ်လှစွာ အာဏာမုဂ္ဂဗ ပရိတ်တော်မြတ်ကို သာဓုကံ ပါဠိမပျက်အနက်ကို သိမေတ္တာရှိဟု တရိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝကောင်းမြတ်လှစွာ ပဏာမ သမ်းမြိုင်းကြည်ညို ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံ့။ ဣဒ္ဓသုခံ ပစ္စုပ္ပန်သံသရာ နှစ်ဖြာနှစ်ဝ ချမ်းသာရာကြောင့် စီးပွားကောင်းကို သမိဿန္တာ မျှော်မြင်တောင်းတလိုရှိကြပါကုန်သော တုံမင်းအာရုံစွဲကံပရိသတ်ဟု နတ်လူအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သာရရကံကိလေသာ ဘိက္ခာမရှိ ယုံကြည်၏ဟု တရိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝရိုသေလှစွာ သုဏထ အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ မှတ်သားနာယူကြပါကုန်လော။ ဝါသာရတံ လက်ဟုတင်ချီ အင်္စလီညွတ်က အလွန်ရိုသေလှစွာ သုဏထ သောတာအာရုံစွာ စိတ်ခြုံ၍ လုံးစုံဝေငှနာကြားကြပါကုန်လော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမန္တာ လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝဝန်း ပတ်တဝန်းကျင်ရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြားဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင့်တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မျှတအတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်ရှိန်နှင့် တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်နှင့် ရှိန်သော ကြီးမားနာများတို့သည် အတြ ပယိပဋ္ဌံ ဒေသနာတော်ကို သေချာရွတ်မည်စိတ်ကရည်၍ ကြံစည်ပါရ ဤငြာဌာနသို့ āgacchantu ဇယောကိုပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖျားဖျား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ Munirājassa တရားမင်းအစစ် ဓမ္မစစ်ထွန်းထား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ saggamokkadaṃ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်ရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လျောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ကားသည့် ဓမ္မဥ ဓမ္မဒေသနာဖြစ်သော ပယိပဋ္ဌံ တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရရှေထား ပီတိပွား၍ အာပါတယ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တာ သောင်းတိုင်း စက္ကဝါ ထက်ဝဠာမှ ညီညာဖျားဖျား ရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝဒေဝ အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ပါရ ဤအခါသမယသည် ဓမ္မသဝနာကာလော ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြ နာကြားအပ်ရ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေတည်း။ Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭaṃ sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe tānumoditvā samaggā sādane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanamhi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānā gaṇhantu. မင်္ဂလ dīvagā tuṭṭhānaṃ nārīkesaṃ uddiṭṭhātiṃsassa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṃ devo jitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya issavāsi. Pahūdevamanussassa maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā tuṭṭhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ sampatti asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tāni katvāna ṭhānato pariyo pārati lokaṃ ñātiyā pacchimānāti maṅgalaṃ lokuttaraṃ me maṅgalaṃ karoti upetā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu anekamatiṃ တသိန်းသန်းများစွာကုန်သော စက္ကဝါဠာတု အာဏာကြောင့်နှင့် နှံကောင်းခေတ်ခု ပေါင်းစပ်လက်ဝိုက် စကြဝဠာတိုက်တို့၌ ဝသန္တာ ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံရွှေစုံနေကြကုန်သော ဒေဝတာ သင်္ချာမရှိ ဗြဟ္မာသိအောင် များပြီး ပျော်အောင် နတ်အပေါင်းတို့သည် ယဿပရိတ္တဿ ရတနာပချုပ်ရွှေအားလုံးမှ မိထုံမြတ်ဘော ပရိတ်တော်၏ အာနံ ရနံ့မပျက် အနံ့တရွေ့ ပြန့်ထွက်သေးစွာ အကြင်ရတနာသုတ်စက်အာဏာကို ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ဟတရာမျိုးရွှင်နဖူးပြင်၌ ဦးတင်မှန်းကူစံတော်မူသို့ ခံယူရွတ်ဆင်ကြလေကုန်၏။ ဝေသာလီယပုရေ တံတိုင်းသုံးတန်ကျုံးအရပ်နှင့် အုံညာတုံဟိ ဝေသာလီပြည်ကြီး၌ ရောဂါမနုဿဒုဗ္ဘိက္ခသမ္ဘူတံ ရင်နာရောဂါဘီလူးထ၍ အာဟာရချို့ယွင်းငတ်မွတ်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်သော တိဝိဒံ ဘယံ ပြည်လုံးညိုမေအရိုးပွေးများ ပြည့်ရာလူနီးသုံးပါးသော ဘေးဘယာကြီးကို ယဉ္ဇတံ ဧဝံ ပရိတ္တံ ရတနာသုတ်ဒါနမှ ထင်ပေါ် အကြင်ပရိတ်တော်သည်သာလျှင် ခိပ္ပံ နေ့ညမခြားများမကြာမီ အန္တရာဓာပေတိ လျင်လျင်နှုတ်ပင့် ပယ်ထုတ်ဖွင့်၍ မှုန်လွင်ဖြောက်ချွေ ကွယ်ပျောက်စေ၏။ တံ ပရိတ္တံ သို့ကလောက်စုံဖြိုးဂုဏ်တန်ခိုးနှင့် မြေမိုးနှံ့ကြောထိုး ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ ဗုဒ္ဓဘာသာ ဒုလ္လဘအတွင်း ရှေ့ခံကြွင်းကြောင်း အလင်းကြုံတောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ရခဲ့စွာလှ လူ့ဘဝကို ရကြယခု အကျွန်ုပ်တို့တစုတို့သည် ပဏာမ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်ရှင်းအောင် ပေါင်းသင်းစုဆုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbivādehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃvaramhi, yo ariyasaccāni āvucca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavā aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhikkhave yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettāsuttaparittaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yattaparittassa mettāsuttho ရွှေနှုတ်မိတ်ဖော်အကြင်းပရိတ်တော်၏ anubhāvato အလျား ရှေ့မှောက် ဝရစိန်ကျောက်ကဲ့သို့ ထိန်တောက်ကျိုးသော တန်ခိုးအားကြောင့် yakkhā အမျက်မှန်းထုတ် တဂျုံးဂျုံးနှင့် ဖုတ်သပယ်ဆန်း ဘီလူးကြံတို့သည် bhīsanaṃ ထိတ်ရန်လန့်ရန် သရုပ်ဖန်၍ စီမံခင်းကျင်း ကြောက်မက်ဖွယ်ကောင်းသော ခြင်းကို neva dassenti စွန့်ခွာမပျောက် ရွံ့ငါကြောက်၍ မပြမခြောက်ဝံ့နိုင်ကြလေကုန်။ Yamhi ceva မေတ္တာသုတ်များ အကြင်း မုခ်ပါပရိတ်တော်ကိုသာလျှင် rattindiva အမြဲမကွာ စွဲသတးနှင့် ခဲကာမပြတ် နေငြိမ်စအောင် atantito မယွင်းမိမိ စွမ်းသတ္တိနှင့် ပျင်းရိခြင်းမရှိဘဲ anuyuñjanto မမှားမယုံ အားပါးထုတ်၍ နှုတ်သရဲဆဲသောသူသည် sukhaṃ ငြိမ်းချမ်း မသမ်းမပင်ပန်းဘဲ ရွှင်လန်းမွှေးကာ ချမ်းမြေ့စွာသာလျှင် supati မလွင့်မပြန် မထိတ်လန့်ဘဲ စိတ်သန်ငြိမ်ပြေ အိပ်ရလေ၏။ Sutto ca ဘဝင်မစိတ် ထိနိမိတ်နှင့် ရွှင်စိတ်ဖြေပျော် အိပ်၍ပျော်ပါသော်လည်း kiñci တစ်စုံတစ်ခုသော pāpaṃ အမှောက်နတ်ဆိုး မပြမုန်း၍ စမ်းသုံးဓာတ်ပြဲ အချက်ချက်နှင့် နှောင့်ယှက်လမ်းဆို မကောင်းသောအိပ်မက်မျိုးကို na passati ရွတ်ရှောင်နှုတ်ရ သုတ်တော်ရတနာကြောင့် ကင်းပါကြည်လင် မမျက်မမြင်နိုင်ပေ။ Evamādiguṇūpetaṃ ထိုသို့ထုံပြောင်းကုန်းအပေါင်းတို့နှင့် စုပေါင်းစုံလင်တကိုယ်ထင်သော တံ ပရိတ္တံ ထိုမေတ္တာသုံးမြတ် မုဂ္ဂဗဟု သောင်းရနှမ်းကျော်ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ နရကန်းဆောက်ထွက်လန်းမှောက်၍ ပြေးလျောက်ကြာညောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့။ မယံ သန္တရာ ခရီး ရိက္ခာမိဖို့ နှီးရင်ကောင်းမှု ကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ ဘုရားခပင် ဝေးကွာကွင်းအောင် သန့်ရှင်းသေးချာ အင်္ဂါပြည့်စုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ bhaddampi samissa sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvā nānviggaho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasutt paritto. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ virūpakkhajatisabho, ဇာတ်မနော်ပဲ တောနှင်တောင်ရင်း ရေမြေချင်း၌ အသင်းမိတ်တိုး အစိတ်ဆိုးလှ လေးမျိုးသော မြွေဆိုးမြွေဟောက်အပေါင်းတို့၏ ghosaṃ visaṃ ထိလျှင်ကိုယ်လုံး မီးမအုန်းသို့ အဆုံးလောင်လျောက် ပြင်းထန်လှသော အဆိပ်တောက်ကို dibbamantāgadaṃ viya ဒေဝိတပါ ဝရိန်ဖျားက သင်္ကြန်မဏ္ဍပ် ဆေးဝါးနှံသကဲ့သို့ yaṃ parittaṃ ခန္ဓပရိတ် ဂုဏ်တံဆိပ်နှင့် တုန်ဖိတ်နှမ်းကျော် အကြင် ခန္ဓသုတ်ပရိတ်တော်သည် nāseti လျော်ကြမွေကင်း မည်သို့ ရှင်းအောင် ချေခွင်းပိုင်းပိုင်း ဖြေရှင်းနိုင်ပါပေ၏။ Sabbattha āṇākkhettamhi အာဏာနှံ့ကျယ် သိင်္ဂရိတို့ တွက်၍ကြုံရာ အလုံးစုံသော စကြဝဠာ၌ sabbapāṇinaṃ လူပါနတ်ယောက် ဗြဟ္မာပေါက်အောင် ယူကောက်သိမ်းကျုံး လုံးစုံကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ sesañcāpi parissayaṃ အဆိပ်မက အနိစ္စဟု ထိတ်ရာလန့်စင် အတွင်းပြင်ဒဏ် အတင်းခံသည့် ကြွင်းကျန်အလေး ရန်မှန်ဘေးကိုလည်း sabbadā နေ့ညအခွင့်အခါလျင်အောင် မချစ်မတွေး မဖင့်နေပေသာလျှင် sabbasopi ကွယ်သင့်ဖယ်သင့် ကယ်ဆယ်သင့်နှင့် အခွင့်ထောက်ထား လုံးစုံသော အခြင်းအရာအားဖြင့်လည်း nivāreti အနီးမရောက် အပြီးပျောက်အောင် ချီးမြှောက်ပိုင်ပိုင် တားမြစ်နိုင်ပါပေ၏။ Taṃ parittaṃ တို့ကလောက် ဘေးရန်ဒဏ်နံကို ရန်ကွယ်ကိုးကား ကျိုးများသည့် တိုးပွားကုန်ဖို့ ထိုခန္ဓသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေ သမ္ဗောဓိတ စိတ်ထားကြည်လင် တရားခွင်၌ များဖြင့်စုပေါင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့။ မယံ ရောဂါရန်ဘေး အမြန်အေးဖို့ ကြံတွေးမျှော်ရှု အကျွန်ုပ်တို့တစုတို့သည် ပဏာမ ကရုဏာရှည်စွာ မေတ္တာပွား၍ တရားကြီးခုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpaṇehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mamaṃ apādako henti, mamaṃ henti dvipādako, mamaṃ catuppado henti, mamaṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ်ပရိတ်တော်။ Pūjitaṃ bodhisambhāre nibbānamorayoniyaṃ, yena saṃvihitā yakkhā mārasattavanejārā, cirasā vāyāmantampi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmāmantampi akhantaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bodhisambhāre sabbaññutā အနုဉာဏ်ကို ခုခံသင်လောင်း ရင့်သန်ရန်အကြောင်း ပါရမီပေါင်းကို pūjitaṃ paṭiccasamuppā ဆယ်ရဟတ်ကို ဖြတ်ဖြတ်မယား ဒုက္ခိတတို့အား မစဖို့မှန် ကိုညှိုးနွမ်းအောင် ကြိုးပမ်းဥစ္စာ ဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ရသော မောရယောနိယံ သုဝဏ္ဏသေလ ဟေမဝါတွင် ရွှေညါပေါင်းရှက် ပျော်အောင်ဖက်၍ ကျောင်းဆက်ခိုကို ဒေါင်းငှက်တို့၏မြို့၌ နိဗ္ဗာန် ဒုက္ကတိ ဘဝဂတိ မှောက်သဖြင့် ပြည့်မြောက်ဇနက ဖြစ်ရောက်တော်မူခဲ့ရပေ၏။ Yena parittena စက္ကဝဠာသိန်းလုံး မိုးနဲ့ချုံမြ ရိုက်ချုံနံကျော် အကျဉ်မောရသုတ်ပရိတ်တော်ကို သံဝိတရခံ တန်းရှင်းတန်းတက် ရက်မပြတ်အောင် ထက်မြက်မိမိ သတိမလွတ် မချွတ်မလာ မချွတ်မလာ ဝတ်မပြတ်ဘဲ ရွတ်ဖတ်ကာကွယ်ခြင်း စောင့်ရှောက်ကို ခြင်းထောက်ရှင်တော်မူသော မဟာသတ္တံ 24 သင်္ချေ ဂရေ 60 ဆွမ်းကဲဖို့ကြီး သိန်းတွက်ရေတို့ကို မက်လီရွှေဖောင်း ကျိုးမြေတောင်သို့ ဆောင်အပ်ရွယ်ခြင်း ဗောဓိတဦးတော်မင်းကို ဝနေစရာ ပရိယဉာဏ် ရှမ်းအခန်းကဏ္ဍ၌ တတ်ကျွမ်းသိပြီး မုဆိုးကြီးတို့သည် စိရတံ ဗာရာဏသီပုရိ နဲဆို နေနံမြို့သို့ မကိုကြံဆောင် အတွင်းသို့ ရောက်စေဖို့ မင်း 60 ကြာမြင့်သည့်အခါတိုင်အောင် ဝါယမန္တပိ ပိုက်ကွန်ယန္တရားပါပါတို့နှင့် များပြားစုအုံ မဖြောင့်မသား အမှောင်ထား၍ စောင့်စားကာ အားထုတ်ကြပါကုန်သော်လည်း ဂဏိတုံ ဘိုးဘရှင်သက် မြေမြေဆက်၍ မပြတ်မယွင်း ဖန်ယူခြင်းငှာ နေဝသခိန်တု အရေးမပိုင်မပေးနိုင်၍ ငေးမိုင်လက်ချ မတတ်နိုင်ကြလေကုန်။ ဗြဟ္မမန္တပိ မဖြောင့်မယို အမှောင်မျိုးတို့ကို စောင့်စိုးပိုင်တတ် မန္တမြတ်တို့တွင် စံမယူကျုံးမပြတ်သုံးဖို့ အမြတ်ဆုံးမန္တဟူ၍ ဘဂဝတာ ဘုန်းတော်ကျော်ကြား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် အခတံ ပရိသတ်ဘိုးဘုံ ဗွေချက်စုံ၌ သံကုံချူနှိပ် ငှက်ကရဝိတ်ကဲ့သို့ မစိတ်မရ မိန့်တော်မူအပ်သော တံပရိတံ ဒုက္ခလောက်ဘေးရန် အတန်တန်ကို ကွယ်ရန်ကိုယ်ကာ ကျိုးများတဲ့ တိုးပွားဂုဏ်မော် ထိုမောရသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေမာရိသာ ဖော်ရွေအပေါင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ အတ္တဟိတာ ပရကျိုးရှု အကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ အကျိုးတရားတို့ကို ကိုးစား၍သာ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့။ Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittāvaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်။ Pūjitaṃ bodhisambhāre nibbatavattañātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ viviñcayi. therassa sāriputtassa lokanāthena vācitaṃ kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bodhisaṃvare sampayutta ဉာဏထောက်ကူအဆောက်အဦးတို့ကို pūrentaṃ ကိုယ်နှင့်အသက် မျက်သစ်ရွက်ကဲ့သို့ ငက်ကွက်မညှား ရှည်မြင့်ကြာအောင် မွှေးရှာငန့်လင့် ကမ္ဘာဆင့်၍ ဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ရသော ဝဋ္ဌဇာတိယံ ဖြစ်သမျှသွယ်သောဘဝနယ်တွင် သေငယ်ကြုံငယ် အဆုံးသတ်ရသည့် ငုံးငယ်၏မျိုး၌ နိဗ္ဗာတံ လောကဓံအလျောက် ခုန်ပြန်မှောက်၍ တွယ်ထောက်မဖြစ် သံသရာမြစ်၌ နစ်မြုပ်တော်မူခဲ့ရသော မဟာသဒ္ဓံ မဟာသဒ္ဓံ သဗ္ဗပါရမီ ရှဝသီနှင့် သာမဏိမဆောင် အာဇာနည်ဗောဓိသဘုရားလောင်းကို ယဿပရိတ္တဿ စကြဝဠာဝေယပတ်၍ ကုဋေဆယ်၍ သိန်းခင်းနံ့ကျော် အကြင်ဝတ္တသို့ ပရိတ်တော်၏ တေဇေန ရှိန်စော်နံပြား တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်အားဖြင့် ဓာဝကီ အလျံကြီးစွာ ဟီဟီညာ၍ ဒိသာရိုက်စီး မရှောင်သာအောင် လောင်လာသောတောမီးသည် ဝိဝေဇယီ 16 ပဲမရောက်ဖယ်၍ ပျောက်ကွယ်ကင်းပြေငြိမ်းအေးရလေပြီ။ ထေရသသာရိပုတ္တသ သာရိပုတ္တရာ ပညာတေဇ လက်ရာခသည် သာဝကမည်ဟိ မထေးမြတ်ကြီးအား လောကနာထေနံ လူသုံးပါးတို့၏ ရှေ့သွားဖူးကိုင် အမူပိုင်သည့် ဦးကိုင်ကျော်ကြား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ပါတိတံ ရှစ်စုံသံငြိပ် ကရဝိတ်သို့ ဗျာဒိတ်တော်မှ ဟောမိန့်တော်မူအပ်သော ကပ္ပဋ္ဌာယိ ငုံမင်းစံယ မိမဟဘေ ကပ္ပဋ္ဌာယိ တကမ္ဘာလုံးတည်စေနိုင်သော မဟာတေဇံ သစ္စာပနဲ့ လစ်ခါမြဲ၍ ထက်မြက်သတ္တိကြီးမားသော တန်ခိုးအာနုဘော်လည်းရှိသော တံပရိတ္တံ အလောင်းတော်မြတ် ဗောဓိသတ္တု ရွတ်ဖတ်မည်တင် မိဘေကင်းသည့် ထံပြင်းတေဇော ထိုဝတ္တသို့ ပရိတ်တော်ကို ဟေ မေတ္တာရှည်သွား စိတ်မချဘဲ တရားမျှော်ညောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ မီးဘေးရန်စောင့် အမှန်ကောင်းဖို့ ရွယ်တောင်းပန်ဆု ကျွန်ုပ်တို့တစုသည် ပဏာမ မေတ္တာတရား လစ်ခါပွား၍ အာထာကြည်ယုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့။ Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dharitvā pubbake jine, tissabalamavaḍḍhāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santipekkhā apādanā santipādā avañcanā, mātāpitā ca nikkhantā jātavedha paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. တဇ္ဈာသုတ် ပရိတ်တော်။ Yathānussarena antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhā madissanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavā cālamā yakkhassorātisambhavā, gaṇanāsamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassa parittassa āṇākkheshi သိန်းကောတိဟု နတ်သီထင်းပေါ် အကြင် တဇ္ဈာသုတ် ပရိတ်တော်ကို anussarenapi နေ့စဉ်မပြတ် နှုတ်ဖြင့်မြဲ၍ လေ့ကျက်သူအား မဆိုထားပြီး လအခဏ ခွင့်ကောင်းရ၍ အောက်မေ့မိယုံမျှဖြင့်လည်း antalikkhepi မိယမမြင် မိုးကောင်းကင်သို့ ပစ်တင်လွှင့်မြောက် ဒဏ်သင့်ရောက်၍ လွတ်မြောက်ကြရကုန်သော်လည်း လွင်မြောက်ကြရကုန်သော်လည်း pāṇino ကသိကအောက် မချီလောက်အောင် ထိတ်ကြောက်လန့်ပါ သတ္တဝါများတို့သည် bhūmiyaṃ viya မကြေမ၏မြေ ပကတိ၌ နေပြီး ပမာဏ တည်တံ့ရကုန်သကဲ့သို့ patiṭṭhaṃ ကောင်းကင်၌ပင် ငှက်အသွင်သို့ လေတွင်ရပ်တန့် မိယထောက်ပံ့ကို adhikachanti တဇ္ဈာသုတ္တ အာနုဘာဝကြောင့် ဒိဋ္ဌတွေ့ကြုံကြရလေကုန်၏။ Yakkhassorātisambhavā ဘီလူခိုသာမင်းမီးများနှင့် သေချာဆင်ညာတင်ပန်း၍ ညှင်းပန်းသညင်းရုပ်ရင်းခက်ထန် ရန်သူတို့ကြောင့်ဖြစ်သော sabbupaddavā cālamā အမှန်မအေးအကြံပေး၍ ခံရည်လွန်ခဲ့အလုံးစုံသော ဘေးရန်ကွန်ရက်မှာ muttānaṃ တဇ္ဈာသုတ်ကို နှုတ်ငုံဆောင်သဖြင့် တုန်နှောင်ကွင်းညွတ်ဆုပ်ရှောင်ချွတ်၍ လွတ်ကြရကုန်သောသူတို့၏ ဂဏနာ ဂဏန်း အတိ မံ အခြေနှင့် ဖြန့်ဝေ ချေဖျက် အရေတွက်သည် natthi မရှိသလောက် သတိ မောက်အောင် မရောက် ပိုင်းခြား အတိုင်းမသိ များသည်သာလျှင်တည်း။ တံ ပရိတ္တံ သို့ကလောက်ကိုးကား အကျိုးများ၍ တိုးပွားဂုဏ်မွန် ထိုတစက္ကသိုလ် ပရိတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ကရိုင်းပယာ ထံဖြင့်မှတ်၍ ညှိစစေ့စုံ ရွတ်ပွားသရဲဆဲကြပါကုန်စို့။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānasaṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mama hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pacchāpatiṭṭhā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pacchāpatiṭṭhā hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pacchāpatiṭṭhā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pacchāpatiṭṭhassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi noppahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahiyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyiti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugataṃ athāparaṃ iṇṇadavoca satthā araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha taṃ buddhaṃ bhayaṃ tuṇhāga no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, byāvajjāmi tathā vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaṃsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyaparitto. Appasandehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākepi sakārepi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Nāthassa ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးဘုံစုကို ကြည်ဖြူကိုးစား ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သာဓုသမ္မတေ လောကဓာတ်လုံး အမြတ်ဆုံးဟု မှတ်သုံးပညတ် သမုတ်အပ်သော သာသနာ့ 5000 ဝေဆာ အရှေ့ကြောင့် ဒေသနာ သမ္မာသာသနာတော်မြတ်၌ appasandehi အာသမဖြစ် သရငြိ၍ မနှစ်မလို မကြည်ညိုကြကုန်သော caṇḍehi ကရုဏာ လျော်ကြ မျက်ကောထားဖြင့် ဒေါသလွှမ်းပြီး ကြမ်းတမ်းသောသဘောရှိကြကုန်သော သရ နေ့ရောညပါ မသင့်ရာဟု ထင်ရှားမလပ် ခါမပြတ်ဘဲ kempi သက္ကာရိပိ ဒေါသမချုပ် ကောထရုပ်ဖြင့် ရန်တုံမီးကျ ကြမ်းကြုတ်သောအမှုကိုလည်း ပြုတတ်ကြကုန်သော amanussehi ဖုတ်သရဲ လက်နက်ဆွဲ၍ ယှဉ်တွဲကူးသံ ဘီလူးကြမ်းတို့သည် satasānaṃ parisānaṃ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာသာသနာ၌ သရရိုးမှ လေးမျိုးသော ပရိသတ်တို့ကို ahiṃsāya ca မချင့်မတွက် ရှောင်ကွင်းလွှဲ၍ မညှဉ်းဆဲစေခြင်းငှာ၎င်း၊ guttiyā ca သစ္စာမဖောက် မေတ္တာရောက်၍ စောင့်ရှောက်ကြစေခြင်းငှာ၎င်း၊ mahāvīro မုထုံးနှစ်ရာလူ သုံးဝါ၌ နှုံစမပြေ လုံ့လကြည့်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် yaṃ parittaṃ တံတိုင်းပမာ ရန်တိုင်းကာ၍ များစွာလုံလောက် စောင့်ရှောက်ဖြစ်သော အကျဉ်း āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်ကို deseti ကရုဏာရှည်ထားရာဟု လာသာသို့ သနာကြည်ဖြူဟောတော်မူလေပြီ။ Taṃ parittaṃ ဘီလူးရုပ်ပျက် ဖုတ်သဘက်တို့ကို ဆုတ်ထွက်စေတတ် ထို āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma လေးပေါ်ညှိတင်း ထပ်မယွင်းအောင် ပေါင်းသင်းညီညာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikkhissābhijānamatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuccimato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vessāmiccehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parissasu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattā lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munipuṅgavā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, jahito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālaparitto. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānadovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhinnagarbhāvuṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ parittaṃ aṅgulimālanāma စိတ်ကျော် အကြင်းပရိတ်တော်ကို bhaṇantassa မက်ယိုဟောတတ် ရဟန်းများ၏ nisinno ṭhānadovanaṃ နေရာကိန်းအောင်း စက္ကလျောင်းသည့် ညောင်စောင်းအင်းပြင် နေထိုင်ရာပလ္လင်ကို သုတ်သင်ဆေးကြောသော udakaṃ ဖုံမှုန့်ထူထဲ မြူသလဲတို့နှင့် ဖြူမဲရောနေလူးလဲသော ပရိတ်ရေပြင်သော်လည်း sabbaṃ parissayaṃ ဖုတ်သရဲဖန် အခန်းခန်းနှင့် နတ်ကြမ်းနတ်ဆိုး စွဲလန်းသောဘေးရန်မျိုးကို vināseti iva မရှေးမထောင် အဝေးရောက်အောင် ပြေးရှောင်မနေ အေးပျောက်စေနိုင်တော့သည်သာလျှင်တည်း။ Yaṃ parittaṃ aṅgulimālanāma တံဆိပ်ဂုဏ်နိမိတ်နှင့် တုံဖိတ်နံကျော် အကြင်းပရိတ်တော်သည် duṭṭhinnaṃ မညစ်မပန်း မချိနွမ်းဘဲ အေးချမ်းသာယာ ဘေးရန်ကွာလျက် garbhavuṭṭhānañca ပြိုပျက်ခမန်းကိုလည်း ကြမ်းခြင်းကိုလည်း saṅkhaṇe ပရိတ်ရေချမ်း ပရိတ်ပန်းကို ဆွတ်ဖြန်းကာမျှ ထိုခဏ၌ sādheti ပြီးမြောက်ပိုင်စေ ချီးမြှောက်နိုင်ပါပေ၏။ Therassa aṅgulimālassa ahiṃsakā နာမကျော်ဟီ အင်္ဂုလိမာလမထေရ်ကြီးအား lokanāthena လူသုံးပါးတို့၏ အားထားခိုမှီ ဦးစီးရှေ့သွား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် bhāsitaṃ အင်္ဂါရှစ်တန်း ဗြဟ္မာသံဖြင့် ထုတ်ပြန်ဖွင့်ဖော် ဟောမိန့်တော်မူအပ်သော gabbhadhāyaṃ သင်္ချေပတ်လုံး ပြတ်မဆုံးဘဲ မဆုံးလဲလဲ တကမ္ဘာလုံး အမြဲတည်ထသော mahātejaṃ နတ်လက်နက်မျိုး စမိုးကြိုးကဲ့သို့ ထက်မြက်သောတန်ခိုးလည်းရှိပေသော taṃ parittaṃ aṅgulimālanāma နံကျော်ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ အိ သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပဓာနလွမ်း၏မနွမ်းရိဘဲ ရွတ်၏ကြည်ယုံ ရွတ်ပွားသရဲဆဲကြပါကုန်စို့။ Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasupparitto. Saṃsāre saṃsaraṭṭhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime satta tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Saṃsāre paṭiccasamuppāhu ဆက်ရဟတ်ကွင်းဖြစ်ခြင်းရှိစွာ ဖြီးမကွာနိုင်ကြသည့် သံသရာအိုကြီးတွင်၌ သံသရတဏံ ထိုမှဤရောက် အခေါက်ခေါက်ဖြင့် အထောက်ထောက်နာ ဘုံသုံးပါး၌ ပြေးသွားလျှောက်လည် အတိမကျ ကျင်လည်ကြရကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ သဗ္ဗဒုက္ခဝေဒနာသနေ 96 ဖြာဝေဒနာနှင့် တန်တရာဘယတွေ့ကြသည့် ဒုက္ခအုပ်သုံးလုံးစုံတို့ကို အကုန်နှင့်ကြောင့်မချင်းရောက်အောင် ကင်းပြောက်စေတတ်ကုန်သော မာရသေနာပမတနေ ကိလေသာမံ ကိုယ်တွင်းရန်တို့ကို တွန်းလှန်ဟိန်းဟောက် ကုန်ငြိမ်းပြောက်အောင် ခြိမ်းခြောက်နှိမ်နင်းတတ်သော ယေစ ဣမေ သတ္တာ အရဟတ္တမဂ္ဂဉာဏံ ချမ်းရန်ကထာ ဤခုနှစ်ပါးသော ဘုဇင်တရားတို့ကို ဘုဇင်တွားအချက်မိမိ အကွက်စစ်အောင် လက်ရှိသိမ်းခြုံသိကြကုန်၍ သတ္တဘေးရန်ကွန်ရဲ့ လွန်မထွက်နိုင်သည့် ငှက်၏အလား သတ္တဝါများတို့သည် တိဘဝ ကာမရူပ အရူပဟု ဘဝညိုကွင်းဝဲအတွင်းမှာ မုတ်တကာ ခုတ်ဆင်းဖြည့်ချွတ် ရှင်းရှင်းကျွတ်၍ ကင်းလွတ်လွတ်မြောက်ကြလေကုန်မည်။ ဥတ္တမ မျိုးကြနှင့်မြုပ် မောဟယုတ်ကို ပယ်နှုတ်ကြလေကုန်မည်။ အာဇာတိဘုံသုံးပါး၌ နွမ်းပါပန်းရှိ ပရိသန္ဓေ နေရခြင်းမရှိသော အာဇရံ ဆံဖြူသွားကြို အာညိုတုံချိ အိုရခြင်းလည်းမရှိသော အဗျာဒိံ ကျင့်နာကိုက်ခဲလိုက်လဲသဲဥ ညည်းညူနွမ်းဤဖြာနာရခြင်းလည်းမရှိသော အမတံ ဇောပြန်ချိုယွင်း လွတ်ကင်းသတိ သေရခြင်းလည်းမရှိသော နိဗ္ဗယံ ဒုက္ခအေးပြီး ဘေးမရှိလ နတ်နေဘူးမြတ်ကို ကတဝခဗန္တ တမကန်းခအောင် လှမ်းကပ်ကြရလေကုန်မည်။ ဧဝမာတိဂုဏုပေတံ ဤသို့အစာအံချီပါ၍ မြတ်စွာဘုံဘုံ ဓမ္မဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော အနေကဂုဏသင်္ကဟံ ဂုဏ်ရှိမကြွင်း ဂုဏ်ထက်သွင်း၍ ပေါင်းသင်းရေတွက်အပ်သော ဩတရိဉ္စာဝေဒနာ တင်းကြပ်အပြင်းကပ်သည့် လတ်တလောမနေ ကင်းပြဝေစေသောကြောင့် နတ်ဆေးနှင့်တမူတူတတ်သော မန္တိဇာဓာတ်ဖောက်ပြက်လာ မသက်သာသည်ကို ဖြတ်ခွာတဖန်မကပြန်စေသဖြင့် နတ်မာနနှင့်လည်းတူတတ်သော ဣမံဘုဇင်္ဂံ ဣမံဘုဇင်္ဂံစ သို့ကလိုပြုတ်ပဂုဏ်တရနှင့် မုခဘအကျော် ဤဘုဇင်သုတ်ပရိတ်တော်ကိုလည်း ဟေသူတော်ကောင်းတို့ မယံငါတို့သည် ပဏာမတရာကြည်ုံ ရွတ်ပွားတရဲဆဲကြပါကုန်စို့။ ဘုဇင်္ဂော တတိသင်္ခါတော ဓမ္မာနံ ဝိဇယော တထာ ဝိရိယံ ပီတိ ပဿဒ္ဓိ ဘုဇင်္ဂါစ တထာပရေ သမာဓုပေက္ခာ ဘုဇင်္ဂါ သတ္တေတေ သဗ္ဗဒဿိနာ မုနိနာ သမ္မဒက္ခတာ ဘာဝိတာ ဗုလီကတာ သံဝတ္တန္တိ အဘိညာယ နိဗ္ဗာနာယ သဗ္ဗောဓိယာ ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန သုဋ္ဌီတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ ဧကသမိံ သမယေ နာထော မောဂ္ဂလာနဉ္ဇ ကဿပံ ဂီလာနေ ဒုက္ခိတေ ဒိဋ္ဌဝါ ဘုဇင်္ဂေ သတ္တ ဒေသယိ။ ယေ စတံ အဘိနန္ဒိတွာ ရောဂါ မုဉ္စိန္တု တင်္ဂနေ ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန သုဋ္ဌီတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ ဧကဒါ ဓမ္မရာဇာပိ ဂေလိညေနာပိ ပီဠိတော သုဏ္ဍထေယေန တံ ဧဝ ဘဏာပေတွာန သာရတံ သမ္မောဒိတွာန အာဘာဓာ တမ္မာ ဝုဋ္ဌာတိ ဌာနသော ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန သုဋ္ဌီတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ ပဟိဏာ တေ စ အာဘာဓာ တိဏ္ဍာနံပိ မဟေသိနံ မဂ္ဂဟတကိလေသာဝ ပတ္တာနုပ္ပတ္တိဓမ္မတံ ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန သုဋ္ဌီတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ ဘုဇင်္ဂသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ သုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်။ ပုဗ္ဗာဏယံ ဝနန္တံတော ပလ္လင်္ကေ ဝိယသုက္ကတော ဇေတိဝိဟေသကေ ဝေရေ ခိပ္ပာဝရံ တံ ပဏာမဟေ။ ယံ ပုဗ္ဗာဏံ ပုဗ္ဗာဏဟုနာမ ထင်ပေါ်အကျင့်ပရိတ်တော်ကို ပဏပဏတော မမေ့မလ နေမပြတ်အောင် ရွတ်ပါမမေ့ သရဲဆယ်လေးရှိသော တန်တော ဒေါသမငြိမ်း တရားကင်း၍ မတိမ်းမစောင်း သူတော်ကောင်းသည် ပလ္လင်္ကေ သန္တာခနေ မြရွက်ဝေသည့် ဗုဒ္ဓဟေရုက္ခပလ္လင်မ၌ သုက္ကတော မိစ္ဆာဖြန်းထောင် မသတ်မှောက်ဘဲ လမ်းပြောင်းလိုက်စား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ဝိဟေသကေ ဘဝဘုံတွင် ကျဆုံးဆင်းအောင် နှိမ်နင်းဆွဲဆန့် ညှဉ်းဆဲတတ်ကုန်သော ဝေရေ ဒေဝဗုဒ္ဓ ကိလေသာနှင့် ခန္ဓာမင်းစု ညစ်ကြူမန်ဆိုး ရန်သူမျိုးတို့ကို Dasati viya အပေါ်မမီတကိုယ်တည်းဖြင့် ဖျက်ဆီးသုတ်သင်အငုတ်စင်အောင် နှုတ်ထွင်းခုတ်ထိအောင်မြင်တော်မူနိုင်ပြီတကဲ့သို့ evaṃ tattha ဤနည်းထားယူလတူသာလျှင် ဝိရဇဂေ ဝေ ရန်သူငါးမျိုးနိမိတ်ဆိုးနှင့် ကြိုဆိုစမ်းလျက် ကျမ်းတပည့်ယုတ် စုပ်ဖုတ်ကဝေတစေမင်းသား မာတယာအချုပ် ရုပ်မြုပ်နှံထား ကြိုးငယ်နာနှင့်ဖော်ပြတောင်ဖို့ အညွတ်အဟံတတ်တံဆိုပါ မသာစိတ်လက်အိပ်မက်အသာမကောင်းသမျှ ဘေးဒဏ်ရန်မှန်တို့ကို khippameva အသင့်အရေးမဖြစ်နေပဲသာလျှင် ဇေတိ အပိုမမီတကိုယ်တည်းဖြင့် အပြီးသိမ့်ပိုင်အောင်မြင်နိုင်၏။ Evamādiguṇūpetaṃ သို့ကလောက်ပြည့်စည်အကျိုးရှိ၍ အံ့ချီးမကုန်ကျေးဇူးကုန်တို့နှင့် ပြည့်စုံကြွယ်ဝထူးမြတ်လှပေသော တံပရိတ္တံ ထိုပရိတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ဓမ္မဂုဏ်စွမ်းအာရုံတန်၍ ရွှင်လန်းကြည်ယုံရွတ်ပွားတရဆယ်ကြပါကုန်စို့။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī hontu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျားလာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက်ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျားစည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကိုနာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြနတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသောနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝိပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇādevehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမပဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcasatehī sattehī bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကဗ္ဗိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရေတို့နှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျောဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာအိုတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြာဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayanāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သောသုတ်တော်ကို adesayi မည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ēsu ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-saraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkhato mukhadesitā puṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite. Dakkhinasaṃ paribhajjhato jinañca vibhājakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkhānañca cūlakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ puthapīḷañca buddhinaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaṇhāriṃ tissa dīpena nesaṃ pīḷaditopi vā. Tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttappaṃ vissaranto taṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Dvattiṃ pañca mattehi khīṇadvehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavanttehi tathāsino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāraṇṇe mahāvane, samantato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyukkaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha, patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalīsaṃ asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. Āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ်အစွဲစွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sammataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညည်း ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu saṅghabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာ ထူပြင်ဆည်းပူး ပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇိပ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခမင်းဟုတ်သော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခမင်းဟုတ်သော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ညာလည်း ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။